My brother. Emmanuel John, Aleluya Kasuani, Nelson Komoro, Nakasi Komoro, Kato Mosuti, Kamaran Gabana Mtoto Kusai. Yahoo!
Raraka lebitso le le matla la Kgosi Jesu. Modimo wa ka rra re kgobokanya hano mosong ono ntate ka pitso le thata e re senang nayo. Le ka lebaka le Kgosi e matla o thirile bang go wena Kgosi e matla o ntate wa ka rra re lebe. Modimo wa ka re gomotse ntate wa ka mo teng ga seemo se. Me rra yo matla o the ntate wa ka o re kgontshe tiro e ntate o matla o the e masisi go le kalo. Se go atsa lebita le Kgosi e matla o the ntate wa ka thata le dinonofo tse ntate wa ka re senang natso. Ke ka lebaka le Kgosi e matla o the ntate wa ka ra a mongwe le mongwe ntate o matla o the rra yo hano Kgosi e matla o the ntate wa ka o mo thusi go amogela seemo se ka lebitso le le matla la Kgosi Jesu. Amen. Ntsheng segela ke seo se tla re la go ntse jalo he yaanong ke se le tsamaele go tlase ke sa sepele o lebele hana Yesu o thuse ke
Boitshepo nako eno ke yone nako yanong ya gore he re tsene mo phithong, mme mo phithong e ka tsamaiso ya rona go tla bo go latlhela nna Mokele esi. Mme ke sa ntlha ke tla bala makopo a phitlho. Motho yo o tsetseng ke mosadi o tshela lobaka lo lekhutshwane mme o tetse lehuma, wa thoga ba kgethwe jaaka sethunya, o feta ka bofefo mme ga eme mo boemong bope. Amen. Botshelo re mo losong, mme re tla batla thuso mo go mang fa e se mo go wena Morena yo o galefetseng dibe tsa rona ka tshiamo. Mme Morena Modimo o boitshepo le yo mautlwelo botlhoko, o se re neele mo matlhokong a galakang a loso lo lo sa khuting. Amen. O se thibele thapelo ya rona ditsebe tsa gago tsa mautlwelo botlhoko, mme o se re rekege wena Morena Mmoloki yo boitshepo le yo mautlwelo botlhoko, wena moatlhodi yo o siameng le yo o sa khuting. O se re leseletse rawa mo go wena ka nako ya rona ya bofelo ka ntlha ya matlhoko ape a loso. Amen. Modimo mathata yotlhe ka ntlha ya pelothumogo e kgolo ya one, o kgatilwe ke go ipiletsa moabo mokao lengwe yo wa rona yo o rategang yo o tsamaileng. Jabane re baya mmele wa gagwe mo mmung lerole mo leroleng ka tsholofelo e tlhomameng e sa belaeleng ya gore ba ba tswileng ba le mo go Keresete ba tla rulela botshelong jo bo sa khuting ka Morena le Mmoloki wa rona yo tla fetola mmele wa rona wa kgobalalo gore o tshwane le mmele wa gagwe wa kgalalelo ka fa tirong e nonofileng go obela dilo tsotlhe mo go ene ka yone. Lo ntshale morago. Morena o re utlwele botlhoko. Kriste o re utlwele botlhoko. Morena o re utlwele botlhoko. A rorothe re rapeleng thapelo ya Morena.
modimo mathata yotlhe yo mewa ya ba ba tsamaileng ba leng mo moreneng e tshela le wena le yo mewa ya badumedi ya re morago ga e sena go belegolola mokgwele wa nama e ne le wena ka boitumelo le lesego re segofatsa leina la gago le le boitshepo ka ntlha ya batanka ba gago ba ba tlogetseng botshelo jono ka tumelo le poifo ya gago mme re a go rapela gore o rapelesege ka pelonomi ya gago e molemo o swetse ka monako palo ya ba ba itshenketseng mme wa kofise bogosi jwa gago gore rona le botlhe ba ba tsamaileng ka tumelo ya nnete ya leina ja gago le le boitshepo re te re nne le tshegofatso ya rona e tetseng le itekanetseng ya mmele le ya mowa mo kgalalelong ya gago e nnetseng ruri ka Jesu Kriste morena wa rona amen. Batanka ba modimo jaanong he re heditse mafoko a ke neng ke tshwanelwa ke gore ke a bale go boloka mogaka yono mme jaanong ke nako ya gore botsadi le tswelele ga le na le ngwao e le e tlwaetseng e go na le go lathela mme yana le ka tsweledisa la e dirisa mme ke tla kopa gore go nne le dihela e re to ka re ba kereke Spiritual Healing Church ha le le go gongwe gautshwanyane re tele ka tumela ha mme ke kope phutego yotlhe ya ba re leng gano gore a re tshwaraganeng tiro e ka dihela di ska tsa tswa ntha e le nngwe hela yona le sehela a se ntshe gore rothe ropele re kopaneng tiro ka pelo e le nngwe hela jaanong hele ka ntsha moalo phito ya tswelela batho beso ke a leboga. Joko ya hao ebo bebe joko ya hao ebo bebe eba jolola tumelo ona ketebe tumelo ona Ira
di go kupwa makolwane le makgarebe ba e ka kwa lapeng ba ye go thusa ka ba tsenye diatla go butsana le ka ba thusa le ka transport ba ngwa ithaopa ba thusa ka koloi o tla ba jwang ha ke sia
Ako ruto ka fo. Ko pirima. Jesu Baba Pilele. Oh
Thank Pahama Haramaru Kisi Alefate Lama Togo Kita de Kibine Kebe Kifinyele Kebe Kifinyele Humurena Humurena
Hallelujah.
bana ba te go ba dithunya Re tlanela ruri asile Wa go sega kwa go phadima Re opela pina tsa bona ba sile re na le Jesu kwa ute Jesu
Ka malome na metsokoma re na metsokoma malome o ka ta go bula go apola leina. Amen. Batsadi ke apola leina la monna yo wa motogolo. Hallelujah. Amen. Monna yo motogolo wa me jana ile ha go buiwa khantele kwa dibui ba bua ba boletse ha ba tswa ko go ra koma mme bo ra koma ba buiwang ba tswa mo monne mongona bidwa go te go jamang mme go ne go na le ba tlhomagana e le shololo mpateng e le go ganang ya phutile le ke le biditse ke maloma go ka ke tswa ko go ra shololo. Hallelujah. Jaanong se nka se kopang mo go lona ha ke apola leina le ke gore ke ne ke tlhomaganya batho ba mme go ka nna kaone ha ile gore e ka re mo lobakeng ra kgona gore le rona re itlhomaganye jalo gore re itlhomaganye jalo ke gore re itsanye re tshwaragane. Hallelujah. Mme dilo tse re di dirang tse ke yone motlhala wa kitsanyo ga se hela gore go bo go apolwa leina go bo go sala go balwa ka sekgowa go bo go sala go na le plaka e kwadilweng jaana ke ya gore jaanong tse tsotlhe tse dilo di boele mo tseleng batho ba itsanye batho ba agisanye batho ba hitlhane batho ba nyadisanye batho ba bolokane. Hallelujah. Mokwalo o kwadile ha motlogolo wa me ele Mogaetso G Ditau yo neng gore o tshotswe ka di 25 tsa March 1929 nna ke tshotswe ka di 24 tsa ene March mme o tlhokahetse ka di 22 tsa July. Malome o tlhokahetse o tshotswe ka di 23 le sekutla ba mo apolela sehikantswe ene o tlhokahetse ka di 22 tsa July. O robadiwa ha ka di 27 tsa July 2025. Sekgowa se se kwadilweng ha sa re rest in peace father to all. Hallelujah. Gora gore sekgowa se se ranoga se re robala ka kagiso ra rona rotlhe amorena a se go hatse mahokwa le tiro ye. Hallelujah. Thank you motsamaiša tiro. E tshware yalo re kopa le thuse go rutulla boritikaga mme be re la ha re tswa re ska ra siana go le itsaba le di dietelle pele ke tabala botshelo ja moswi
Re mogaetsho ga re lati ditau ke ngwana wa ntha wa ga ke a phuthile le ga re lati a ke a konopilwe a ditau mo kgoteng ya ditima modimo mo Serowe. O simolotse dithuto tsa gagwe tse di potana ko Central Primary, a ya go heleletsa ko Khama Memorial Primary, o ne a go tsweledisa tse di kgolane ko Motsweding go Phuthatswana. Go hetsa sekolo ga gagwe o ne a thapiwa ko Bechuanaland e le mokgethisi ke gore tax collector, a berekela mo veterinary, drought relief le revenue mo mafelong a harologanyeng jaaka ko Matšhaneng, Motšhudi le Gaborone. O ne a hudugela ko Serule a ya go direla mo komponing ya LTA e le receiving dispatching clerk. Morago ga tlogela a ya go direla ko KN Grobler e le cattle agent ko a tlogetseng tiro ka bogodi. Re Mogaetsho Ditau e ne e le molemimorui wa Popota, a itsege mo kgaolong ya Legare. O ne a tsena mo nyalong e Boitshepo le mme go Tsamaemang Mokwena ka ngwaga wa 1954. A mo eteletseng pele ka ngwaga wa 2006. Ba ne ba segofadiwa ka bana ba 7, borre ba le 4, bomme ba le 3. O tlogela bana ba borre ba le 3 le bomme ba le 3. Bana ba ba le 17, 17. Dikokomane di le 14, 14. Bagwe ba le 2, dingwetsi di le 2 le bo monna ba basadi ba le 3. Rest in peace, Father to all. Amen. Amen. Tiro e tla boela ko baruting. Ya leboga. A re ntsheng segela ke seo re diretseng se ba ga batho. Ka morena wa rona Jesu Kriste re sa tswa go latsa mmele wa ga Mogaetsho mo motseng wa gwe wa Tetelo. Mme re tlogela jaana Modimo wa rona o le mo tlhokomelong ya gago rara ka tshologelo ya gore e tla re mogalena ka le betegang Mogaetsho le ene a tsogele ko tshiamong. Mme ke gone mo ke reng a tshwaro ya morena wa rona Jesu Kriste le lerato la Modimo le tlwaelano ya mo boitshepo e ne le rona rotlhe. Amen. Re o editse betso. Botsadi ke kopa